Hoću pjetliću, dragi komšijo, siđi dole da ti kažem jednu veliku novost. Kako? Da kažem da voli škost. Ama ne kost, hoću da te ugostim. Hvala, ja postim. Ama šta je tebi po obrok? Kako? Ne čujem baš dobro. A hoćeš li da ti pjevam? Kako? Šta kažeš? Da zjevaš. Ama ne da zjevam, hoću da ti pjevam. Evo slušaj, pjetliću, al si lijep, al ti je divan rep. Kresta ti rumena, halina šarena, pjetliću, al si lijep. Pjetliću si sad, jer junak ti si mlad. Kolo da igramo, pjesme da pjevamo, pjetliću siđi sad. Oho, pjevala si lijo vješto, samo da ti kažem nešto. Brže, pjevče zbori, velika me muka mori. Hajde oko sebe se okreni. Tako, tu ne može lijo svako. Baš neću pjevče više. Tiho, malo tiše, eno lovaca se budi, a on nije dobri čud. Eno vidi, on sa zida svoju staru pušku skida. Čula sam za takve priče, ali se mene to ne tiče. Nego odrado vrbe, jel me leđa nešto srbi. Ha, dobiđenja lijo mila, pa to je samo šala bila. Dobiđenja kukavico, viknite i vi djeco. Doviđenja!